Di Kalimantan Tengah, Pak Ustadz. Kalimantan Tengah mana? Siap di Parenggian, Pak Ustadz. Gimana apa keluhannya ini? Izin Pak Ustadz, ini keluhan kami nih Pak Ustadz, kalau sudah dapat batuk itu Pak Ustadz, dia tenggorokan tuh gatal Pak Ustadz. Tenggorokan gatal, cuman kami sudah coba medis Pak Ustadz, kayak ronsen apa itu Pak Ustadz, hasilnya itu nggak ada apa-apa Pak Ustadz. Sudah 3 kali Pak Ustadz kami periksa Pak Ustadz, aman alhamdulillah Pak Ustadz. Jadi keluhannya batuk gitu ya, batuk terus tenggorokan gatal. Batuk, tenggorokan gatal Pak Ustadz. Bawaan biasa itu Pak Ustadz, kadang tuh kalau malam tuh Pak Ustadz kebangun kayak kayak kurang nyaman itu Pak Ustadz bangunnya. Gelisah gitu ya. Bangun tidur. Siap. Ya ini positif ya, pemicunya memang ini dari gangguan jin, ya. Selain batuk, terus apa lagi keluhannya yang dikeluhkan? Kadang itu Pak Ustadz, kadang kepala berat Pak Ustadz, kepala itu bawaannya berat, kadang biasa tangan tuh Pak Ustadz, sampai saat ini kadang-kadang tuh kesemutan Pak Ustadz sama kaki. Sudah berapa lama ini? Kalau yang untuk kesemutan kayak kebas tuh Pak Ustadz, baru-baru aja Pak Ustadz, kurang lebih berjalanan kurang lebih sebulan. Kalau yang sebulan batuknya lebih ini, gitu Pak yang Ustadz. batuk? Kalau batuk itu sudah lama Pak Ustadz. Sudah lama. Di sini disertai mimpi-mimpi buruk seperti apa? Mimpi buruk tuh Pak Ustadz, kadang kalau kita mimpi tuh Pak Ustadz, harus kita Pak Ustadz, harus kita cepat dikeluarkan. Nah, itu kadang-kadang mau tuh lupa ada Pak Ustadz. Pokoknya mimpi buruknya tuh kadang mimpi, kadang-kadang kadang-kadang makhluk halus itu Pak Ustadz, mimpinya itu Pak Ustadz. Ya, sudah bisa menangkap ya. Airnya sudah ditaruh, HP-nya ditaruh, terus airnya ditaruh di belakang HP gitu. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فانقلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين ربي موسى وهارون وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين ربي موسى وهارون وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلمات ولو كره المجرمون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر Innallaha sayubatilu, lepaskan ikatan yang ada di dadanya ya Allah, mudahkan terlepas ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Falamma alqa qala Musa ma ji'tum bihi sihru